Halo teman-teman semua, nah kali ini gue bakal ajak kalian buat makan soto yang seger banget. Di mana adanya? Di Soto Padarno. Nah, ini adanya di Semarang ya, di Jalan MH Tamrin nomor 88. Oke, penasaran sama rasanya? Yuk langsung aja kita ciduk ke dalam, oke? Oh, ini kuahnya. Boleh lihat kuahnya, Pak De? Wah, mantap ini kuahnya ya. Jadi campurannya apa nih, Pak De? Campurannya apa aja nih? Bihun ya? Mm-hmm. Terus ini daun apa nih? Seledri ya? Seledri, terus sama bawang goreng ya? Waduh, ini mantap nih. Udah berapa lama sih nih, Pak De? Soto Padarno ini? Sudah 35 tahun lebih. Waduh, udah lama banget ya? 35 tahun lebih? Iya. Bukanya ini dari jam berapa ini, Pak De? Jam 6 pagi? Sampai jam berapa, Pak De? Lokasinya nih, Pak De, lokasinya adanya di jalan apa, Pak De? Jalan Tamrin nomor 88. Jalan Tamrin nomor 88 ya? Semarang ya? Semarang. Jawa Tengah, oke. Nih teman-teman kalau mau nyari soto yang seger, yang enak banget, ini Soto Pak Darno ya. Oke, makasih Pak De. Wah, seger nih kuahnya nih. Mantap. Wah. Nah, teman-teman, ini sotonya Pak Darno. Nah, ini soto ayamnya ya. Oke, dan ini ada lauk-lauknya. Perkedel. Ada tempe goreng sama tahu goreng. Ini ada sate kerang sama sate ini ayam ya. Wah, mantap. Cobain dulu ya. Kuahnya ini kaldunya ya. Kaldunya ini yang berasa. Kuahnya ini tipis ya, kuah bening. Tapi mendam. Nah ini isiannya ini. Ada daun seledri. Ada bihun. Bawang putih sama bawang goreng. Nah ini aroma dari bawang putihnya ini intens ya. Kita coba sate ayam ya. Satenya empuk, manis, dan ini disiram ya seperti bumbu semur. Ada kuahnya. Ini top banget. Sip. Wah, ini baru makan enak. Dan ini ada campurannya, ada perkedelnya ya. Nah, ini kecapnya. Kecapnya kecap Mirama. Wah. Kita tambah sambal. Jadi ini pakai sambal hijau. Sambalnya. Cakep banget. Rasanya ini mantap. Jadi ini kuah ini gurih ya. Kalau ditambah pakai sate ayam ini tambah mantap. Thank you.
teman-teman, gue mau lanjutin lagi makannya. Tapi setelah ini mau jalan-jalan lagi, mau cari kuliner lagi. Oke teman-teman, sampai jumpa di video berikutnya. Salam syukur gurih enak sempurna.